Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, беҙҙе көтөп алыусы, ютубтан ҡараусы, телеграмдан ҡараусы һәр бер тамашасыбыҙға, битараф булмаған һәр бер тыңлаусыбыҙға сәләмдәребеҙҙе еткереп, бөгөнгө сираттағы 47-нсе ултырышыбыҙҙы башлайбыҙ. Сәләм, егеттәр, сәләм, Руслан, Ишморат, хәлдәрегеҙ нисек? Selam bötөгө. Hayırlı gün başlık ili. Urus dünya tarayın amin. Валейкум салам. Аллаға шүкір, мен теге кім болды әлі бір Фатима апай болды ма екен? Комментарийда да енді Руслан алармист деп. Шуға теге көбінесе біз теге түрлі насар вақиғалар турасында сөйлешебіз. Не үшін дегенде, сын айтканда, һәйбәт вақиғалар да нық оларда теге сүплеп қарағанда теге тауып табылмай, сын айтканда шундайрақ хәлдер. Ләкин менің бір һәйбәт нема болды, вақиға болды. Машиналардың страховканың хақын төшірділер $30. Шуға мына бір күнде шу һәйбәт вақиға адына ісінде болды, шуға қуаны беріп атам. Ел сайын көтәрілер бит анда $20, $30, $20. Мына бұнда шылтыраттылар да 2 машинаға айына 270 төлейінім, хәзір 240 төлейім. Шул һәйбәт хәбәр. Ул артып ҡалған аҡсаны нимәгә тотоп бөтөрөрһөң, күҙ алдына килтереп Белмәйем, булмай. $30 нем эшләрмен икән? Беҙҙә ярты Ай, йылға көтөп иҫәпләнәме страховка? Ау? Ярты йыллап иҫәпләнәме? Ярты йыллап түләйһеҙме? Юк, 1 йылдык. 1 йыллыҡ. Ну, 1 йылға $30 ай һайын кәметһәң дә әйбәт кенә аҡса тороп ҡала инде. Кофелға аҡса ала. Кофелға аҡса. Менә кемдеңдер аҡса һанай китһәк, беренсе яңылыҡҡа уҡ туҡталаһым килә. Өфө ҡалаһының мэрын шулай уҡ бик күп аҡса тотоуҙа ғәйепләп, мэрын ғына түгел, уның урынбаҫарҙарын башта өйҙәрендә тентеү уҙҙы бит инде. Өфө ҡалаһы мэры Радмир Мәүлиевтең һәм уның урынбаҫарҙары Рөстәм Хажиев һәм Агарагим Кагиргаджиев, әйтергә өйрәндем, өйҙәрендә тентеүен уҙған ине. 28 апрель көндө ҡала мэрын һәм уның урынбаҫары Рушад Фазлиәхмәтовты әлегә 2 айға ҡулға алдылар. Уларҙы теге дәүләт аҡсаһын күп итеп ҡулланыуҙа ғәйепләү бара бит инде. Егеттәр, нимә уйлайһығыҙ бына ошо хаҡта? Быны беҙ әйтә алабыҙмы? Хәбиров аҫтына соҡор ҡаҙыу тип әйтеү мөмкинме был турала? Ни өсөн нәҡ менә беҙҙең Башҡортостанға ғына ҡанығалар? Ни өсөн Хәбировты алмайлар? Икенсе яҡтан уйлаһаң, алмауҙары хәйерле, ул ваҡыты еткәстән үҙенең бөтөн булған эшмәкәрлеге өсөн үҙе яуап тоторға тейеш, әле үк түгел, ә менә һуңғараҡ. Һеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе ишетәһем килә. Мен башлап ебәрәйем улай булғас. Соҡор тигәс, Хәбировтың аҫтына соҡор ҡаҙайым тигәс, ул соҡорҙың төбө юҡ шикелле. Былтыр Андрей Патрицын бар бит әле, политолог. Үҙе нәмә алып бара бит, телеграм каналы бар, YouTube каналы бар. Бер яҡтан афарин ул егеткә. Ағайға инде аҙна һайын 1-2 тапшырыу алып бара инде. Шул һанай баштағанны мына Хәбировтың эргәһендәге яҡын кешеләрҙең ярҙамсылары, министрҙары, ҡала хакимиәте башлыҡтары араһында күпме кешене ҡулға алып ултыртҡандар тип, шул нәмә арҡаһында, ришүәт арҡаһында. 1 йыл элек ул кешеләрҙең һаны 39-ны, 39-мы, 40-мы шул тирәйне. Яңылышмаһам. Әлбиттә, был 1 йыл эсендә ул кешеләрҙең һаны бик күбәйҙе. 50-ны күптән үтеп китте инде, бәлки 55-кә лә барып еткәндер. Шуға был ысын әйткәндә бер хоҡуҡтар ҡаралған, танылған, хоҡуҡ буйынса йәшәгән бер дәүләт булһаҡ, 2-нсе, 3-нсе, 4-нсе скандалдан һуң глава үҙе отставкаға биреп, вазифаһын бушатып киттерне. Шулай бит инде. Мына Европала күбенсе, хәҙер белмәйем, у яҡтарҙа ныҡ боҙолдо инде. Ләкин ишетәбеҙ, бер генә бәләкәй скандал булһа, үҙе менән бәйле, я булмаһа уның кабинетындағы кеше менән бәйле, шунда уҡ вазифаһынан бушап, үҙе китеп, ғариза яҙып китә торғандарны. Хәҙер Хәбировҡа килгәндә улай түгел бит инде. Эргәһен соҡорон ҡаҙыйҙар, соҡорон төбө юҡ та юҡ. Хатта мына Путин үҙен дә Путин беләбеҙ инде, нитектер насар кеше булған. Ләкин әҙмәҙ үҙенең абруйын һаҡлар өсөн, шу 5-10-нсы кешенән, 20-нсе, 30-нсынан, 40-нсынан һуң Хәбировты алып ташларға тейешне. Ләкин уны алып ташламау Путиндың кем булғанын күрһәтә бит инде. Шундай насар кешеләр менән эшләй, уларҙы урындарында ҡалдыра, һаман алып ташламаны.
Шуға неме инде. Без үзебез йогынты яһарга тиешбез Рәсәйдә ниндәй кеше етәкләгән тураһында. Шуннан хатта кем тагы өстәлде, унан башка даже Мурзагулов бит. Мурзагулов кала бит, енәят ише астылар. Ике айга унлы ултыртып куйдылар 3-4 көнлек. Теге ул да Хәбиров менән әйләп кешкән. Хатта теге Рәсәйнең эчендә генә түгел, тышында улар эш булды бирәләр. Шуга аптырак хәлендә сынанда. Шулайрак хәлдәр нык насар. Нык насар. Һиңә өстәп бер генә һүз әйтәһем килә, Ишморат, хәзер ям соқыр тураһында һүз киткәстең дә, Хәбировтың астында теге Сибай карьеры. Ай. Ишморат, рәхим ит. Тәкъдим итәм бер сериал яңыраҡ сыҡты. 2025 елда һуңғы серия булған, минең аңлауымса, Хроники русской революции дигән. Ниндәйҙер теге оло кешегә, тарихты белгән кешегә ниндәйҙер яңы нәмә өҫтәмәй, әлбиттә, мәғлүмәтенә. Ләкин ҡыҙыҡ килеп сыҡҡан. Ошо кинолары бит. Шул киноларында нимә ҡыҙыҡ, Алишер Усманов аҡсалар биргән ошо киноны төшөрөр өсөн. Ҡыҫҡаһы, Русияға ҡаршы ниндәйҙер сәйәсәт апарған кеше төшөрмәгән, үҙҙәре төшөргән бит инде, бына үҙҙәре, Русия бит. Шунда бер һөйләм бар. Һин нисек бурҙарға ҡаршы көрәшә алаң? Бурҙарҙы беҙ бөтөрһәк, Русия емереләсәк тулыһынса. Ошо кинола рәсми, ул бит инде ниндәй кино булһа ла, ул теге аҡса түгеп, үҙҙәре төшөргәс, ниндәйҙер теге патриотизмды күтәргә тейеш бит инде. Һин нисек ул Русияға ҡаршы, бурҙарға ҡаршы көрәшә алаң? Русия емереләсәк бит тулыһынса, бурҙарҙы бөтөрһәк тип. Минең иҫләүемсә, Столыпин әйтә шикелле кинола. Уйлап ҡарағыҙ. Шуға был нисек инде? Улар теге ултырталар, нимәлер урлаган, коррупция фәлән төкән, унда бөтәһен дә ултыртырға була. Һәр береһенән алырға бит. Әйтәйек, нимә тип атала әле ул? Һәр ауылдарҙың глава поселениямы? Бына ауылдарҙың төп кешеһенән башлап кит, һәм Хәбировтың үҙенә тиклем бөтә лә был халыҡ бөтә тулыһынса белә уларҙың кем икәнен. Улар бер кем дә түгел, бына 0. Болт, шөрөп инде. Ул шөрөптәрҙе көн һайын алмаштырырға була. Ул нимә, Мавлиев урынына берәй ауылдан әҙерәк кенә һөйләй белгән кешене апар да китер ҙә ултырт бит инде ул. Кинолар төшөрөр өсөн кожаный курткалар кейеп, теге бында сәскә ултырталар, тегендә баралар, бында теге этен күрһәтәме, бында бесәйен күрһәтә. Уның өсөн аҡыл кәрәкмәй. Шул Хәбировты алып ташларға, уның урынына кемде ҡуйһа ла бит, бына кешеләр аңламай бит инде уларҙың шундай бөтөнләй теге буш кешеләр икән. Әйткәндәй, әҙерәк ситкә китәйек бына буш кешеләр тураһында. Кисә генә шундай хәбәр алынды. Горсоветтың депутаттары бөтәһе лә тулыһынса, единогласно Жириновскийҙың урамын ҡабул иттеләр. Берәү генә унда тауыш бирмәгән, ә бөтәһе лә теге риза булған, единогласно. Ул буш кешеләр. Улар бөтөнләй уйламай. Уларға әйткәндәр өҫтән, мәҫәлән, шуны эшләгеҙ, шуны эшләй. Эшләмәгеҙ, тимәк, эшләмәгеҙ. Шундай ҡыҫҡаһы, Мавлиевмы, замдарымы, тағы бер кем. Ләкин бында бер ғибәрәт итеп, бер нәмәне иҫтә тотор кәрәк. Бына ул кешеләр кисәге ҡараһаҡ, нимә һөйләйҙәр? Бына СВО өсөн беҙҙең ил яҡшы, теге тик дөрөҫлөк өсөн көрәшә, беҙҙең судтар кинола бар бит. Никулин түгел, кем әйтә әле ул? Самый справедливый суд в мире, тип бит. Бына, тимәк, беҙ аптырай торғайныҡ, Артур Иҙелбаевты ултырттылар тип. Хәҙер Мавлиев теге нәймәк графикка ҡараһаҡ, көн һайын теге сәйерерәк кешеләрҙе ултырталар. Хәбировты ултыртмайҙар, сөнки әлеге ваҡытта ул иң кәрәкле тауарҙы сығара бит Башҡортостан. Кешеләрҙе һуғышҡа бирә бит, пачкалап. Шуға ул кәрәк. Уның кәрәге ҡалмаһа, икенсе көндә онотасаҡтар. Бер көндә түгел, буш. Шуға, ундай кешеләрҙе, улар үҙҙәре аңларға тейеш, ни тиклем буш булғандарын. Көлә торғайнылар, элек бына, мин әйтә торғайным, бына ил үҙгәрә аласаҡ, ул 37 йылға ҡайта аласаҡ,
көлә торганнар кешеләр, ышанмайлар. Ана 37 елда теге вакыт әйттек бит инде. Кисәге үҙҙәре ултырткан кешеләрҙе бөгөн ултырталар, ебет. Ана бөгөн шуларҙы ултырткандарҙы иртәгә ултырталар. Иртәнән һуң уларҙың хатта теге исемлеген ҡараһаҡ, бына ысынлап та шундай исемлек бар. Расстрелян, расстрелян, расстрелян. Бөтәһен дә тулыһынса. Аҙаҡ Берияның үҙендә атып ҡуйғандар бит инде. Ана шулай. Мин был көрәштә әйтәләр бит. Был көрәштә беҙ бөтә тарафтарға ла еңеү теләйбеҙ тип. Мына шулай. Бөтәһен дә ысынлап та ултыртып, бөтһөндөр бер-береһен. Әмин. Шул. Шулай Бұл әлбиттә. нәмәкәй. Айгөл, Мавлиев менән бәйле тағы бер нәмә хәтерләгәйнем. Уны бит теге башлык итеп әҙерләй башлағайны. Хабиров. Шуның турала һүҙ ҙә сыҡҡанына тегел алғы планға уны этәп, күрһәтеп, әллә ҡайҙан алып килделәр бит инде Нефтекамскина йәш теге велосипедта генә йөрөгән була бит инде Өфө буйлап теге үҙҙәрен теге нәмәләр төшөргән булып видеолар. Шуан тағы Ишморат һөйләгәндә тағы бер нәмә хәтерләгәйнем. Анау сериал тураһында хәтерләтте бит әле. Буларҙы алып ташлаһаң эш йөрөмәй тип. Теге Американың теге Эпштейн файлдары бар бит әле. Унда ла бит ситуация мына бер үк шуны кеүек. Әле Америка менән идара иткән бөтә кешеләр шу Эпштейн утрауына барып йөрөгәндәр, улар списокта бөтәһе лә бар тип. Уларга ла һоранлар бит әле теге нәмәкәй. Сенаттың башлығына ни өсөн уларға ҡаршы бер ниндәй дә эш башлатылманы тип. Эште башлатһаҡ ти уларға ҡаршы. Беренсенән бөтәһе лә ул исемлектә ти, икенсенән Америка туҡтаясаҡ та эштән, бөтөнләй дәүләт туҡтаясаҡ тип. Шуға ысын әйткәндә бөтә донъяла хәлдәр бер төрлөрәк. Шуға теге Рәсәйгә генә нәмәкәй ҡалған проблема тип уйламағыҙ. Ысын әйткәндә бөтә ерҙә лә шулараҡ инде. Шуға теге үкенеп ултырмағыҙ. Беҙҙә эштәр хөрт, һеҙҙән дә Америкала, Канадала, Европала рәхәтләнеп йәшәгән, улай түгел. Бында ла теге идара иткән нәмәләр, хужалармы тип әйтергә, хужа тип әйтергә ярамай инде. Теге бостар, улар бер ниндәй ҙә айырмаһы юҡ Рәсәйҙең теге идара иткән кешеләрҙән. Тип һеҙҙе тынысландырып ҡуяйым. Әйҙә, Ишморат. Тағы бер нәмә өҫтәйем бит. Руслан шулай тиһә лә, бында ла шундайыраҡ хәлдәр тип. Ләкин бында бит, исмаһам, кешеләр ниндәйҙер теге шәхестәргә, үҙҙәренең бөйөк шәхестәренә оҡшарға тырыша. Франция булһа, мәҫәлән, улар теге Шарль де Голльды иҫкә төшөрәләр бит инде ул. Америкала булһа унда Рейганды, мына үрнәк үҙҙәренә, ебет, миҫал. Илдәре өсөн ниндәйҙер ҙур эш күрһәткәндәрҙе теге бер-береһенә өлгө итеп ҡуя бит инде, ебет. Был Мавлиевтың ҡарап ултырам теге видеоларына бригаданың музыкаларын ҡуялар. Теге ниндәйҙер комплекстарынан арынмаған, шул киноларда үҫкән үҙҙәре. Һеҙ шулай бандит булырға теләгәнсегеҙ, барығыҙ һуң бандит булығыҙ. Нимә, батырлыҡ итмәйме? Нимә, мана нисек инде? Һин үҙең ҡаламынан идара итәң бит, ә үҙең ана шул теге бригаданың теге музыкаларын ҡуйып, үҙең Саша Белый, ебет. Мана нисек инде? Һин вазифа биләп торған. Уҡы, мана тарих китаптарын Виттыға оҡшарға тырыш, унда белмәйем, Столыпин һымаҡ булмы унда. Бар бит инде тарихта ниндәйҙер шәхестәр, мәҫәлән, мэр булғандар, ебет, халыҡтарына хеҙмәт күрһәткәндәр. Шуларҙы өлгө итеп ал, үҙеңә портреттарын элеп ҡуй. Мына мин дә шуның һымаҡ булырға теләйем. Өфөнөң тарихында шундай теге ҙур кеше булған. Шуның һымаҡ мин булырға тейешмен. Юҡ, Саша Белый. Безруковтар ул. Нисек, мин шуны аңламайым. Мына әлеге ваҡытта ошо Русияның бер теге мэрҙарының, депутаттарының, хатта республика башлыҡтарының комплекстары, ебет. Шундай, нимә инде? Инфантилдар. Икенселәр дә шулай бит инде. Хабиров та шундайыраҡ. Теге пацан сказал, пацан сделал, тип, әллә инде теге туҙға яҙмаған. Ҡыҫҡаһы беләгеҙме, мына шул хаттан теге оят, ни генә, ваҡ ҡына кешеләр, улар менән нисектер, әгәр ҡайҙалыр теге һөйләшергә тура килһә, нимә, улар менән нимә тураһында һөйләшә? Кинолар тураһында инде, ошо бандитский Петербург, бригадалар тураһында, мына шул нисек. Яратмайым ундай эшләрне бер бүлмәгә ҡалырға. Шулай.
Без баярак әйтеп үткән инек, Хәбировны алмайдар, чөнки ул әлеге вакытта Мәскәү өчен бик уңайлы, теге пачкалап солдаттар җибәрә бит инде. Ошо хакта элекке тапшыруларда да һөйләшә торган инек, студентларны җыялар, Өфе уку йортларыннан. Менә яңа хәбәр килеп иреште бит инде. Нефть университетында студентларды БПЛА йөртүчеләргә язылу гына түгел, шулай ук рекрутинг менән шөгыльләнергә этәрәләр. Үҙегеҙ менән яңы кешеләрҙе алып килһәгеҙ, университет үҙ хисабынан һеҙгә 500 мең рубль түләй һәм шулай ук һуғыштан ҡайтҡастын университетта эшкә ҡалдырыу мөмкинселеген бирәсәк тиҙәр. Теге бер яҡтан уйлаһаң, эйе шулайҙыр, икенсе яҡтан уйлаһаң, йә батша үлә уңарсы, йә ишәк һөйләшә башлай бит инде. Әлеге малайҙар, студенттар әллә ҡайта, әллә юҡ. Теге йәтеш кенә вәғәҙә бирүгә эйәләштек, биргән вәғәҙәне, әйткән һүҙҙе тотмауға эйәләштек. Был теге ғөмүмән кеше үлтермә, һуғышҡа барма тигән һүҙҙәрҙән тыш, шуңа хәтле төшөп еттек инде хәҙер, име? Һүҙеңдә торорға кәрәк тип тә әйтеп булмай инде, нисектер. Менә был яңылыҡтарҙы уҡыу бигерәк тә ауыр, сөнки әлеге балаларҙы ысынлап та һуғышҡа ебәрһәләр, уларҙы уҡытып торорға ваҡыт юҡ. Беҙҙең армияға әлеге ваҡытта теге әйләнеп китә бит инде. Россия армияһына әлеге ваҡытта штурмовиктар етмәй, уларҙың төп вазифаһы тип әйтәйем инде, теге мясорубка, ирҙәрҙе иткә әйләндереү процессы. Шуңа БПЛА йөрөтәм тиеп, өмөтләнеп, һуғышҡа барған, аҡса эшләйем тигән йәштәрҙең башына кертеп буламы ул менә ошо хәбәрҙе, юҡмы? Һеҙҙең ҡулығыҙҙы ҡанға буямайынса ғына һуғышып аҡса эшләргә мөмкинселегегеҙ булыуы икеле. Һеҙҙе нәҡ менә йәштәрҙе йүгерергә шәп, теге сус тейеп, тиҙерәк беренсе сиратта штурмға ебәреүҙәре бик ихтимал. Ошо хаҡта нимә әйтерһегеҙ? Һеҙҙең әлеге турала әйтер фекерҙәрегеҙ бармы, Ишморат, Руслан? Нефть университетынан башлап ебәрҙеләр. Скандал шунда булып шикелле, бит. Эйе. Ысын әйткәндә, ни өсөн тигәндә, теге украиндар нефть эшкәртеү заводтарын бөтөргәстәр, бәлки унда эшләргә кеше кәрәкмәйҙер дип уйлап ҡуйҙым ҡаяҡта бер яҡ. Ну, ысынлап та шулай бит инде. Нефть заводы булмағанда кем эшләһен? Туапсены бөтөрҙөләр. Кисә теге бөгөн Пермдә шартлайны, ҡурҡыныс дип Туапсе кеүек. Шуны әлегенә ҡарағайным, Дзержинскийҙа әллә инде теге ҡорал эшләү заводтары шартлай. Ысын әйткәндә, бөтөн заводтарҙы бөтөрҙөләр инде, шуға кеше лә кәрәкмәй. Ну, шаяртып әйтһәң, шулайыраҡ инде. Ысын алғанда, мына белмәйем, һин ул талиптарҙың реакцияһына ҡараным икән, ләкин уларҙың береһе лә барырға килмәй һуғышҡа. Улар китмәйҙәр ул. Көсләп ебәрергә тырышалар, ләкин теге йәштәр китмәҫ өсөн төрлө сәбәптәр, ысулдар табып китмәҫкә тырышалар. Анда бер кем дә барырға килмәй. Китергә теләгән теге нәмәләр, кеше китеп бөттө инде, ысын әйткәндә. Үҙ теләге менән берҙәм дә китмәне, ләкин аҡса өсөн, ғаиләмде аҫырырға тип, кредиттарҙы ябырға тип, я булмаһа өй төҙөйөм тип киттеләр бит инде. Ундай кеше бөттө. Хәҙерге ваҡытта көсләп кенә ебәреү ҡалды. Унан былай үҙ теләге менән китеүсе кеше ҡалманы. Хатта әйтәләр, мына һуңғы статистиканы күргәнегеҙҙер, бара эргәк сыҡтым икән, кешеләрҙе яллауҙа ҡарағанда украиндар тиҙерәк ҡыралар. Минусҡа китте инде бөтәһе лә. Беренсенән, икенсенән, унда китһәң, 2%, хатта 90% тип әйттеләр, штурмовикка эләкһәң, йәшәү ихтималы бик түбән. Ну, бик түбән инде. 10% йә булмаһа 20% тере ҡала. Ул тере ҡалғандарҙың да яртыһына аяҡһыҙ, ҡулһыҙ ҡала бит инде. Баштары аңғырап үткән, шулайыраҡ. Шуға кешеләр, Аллаға шөкөр, әҙәйҙеләр. Өсөнсөнән, хәҙер украиндар бик күп дрон эшләйҙәр. Мына хатта теге кем әле анау 2014 йылда ошо бөтә хәрәкәтте башлап ебәреү Украинаға ҡаршы. Әле төрмәлә ултыра, Путинды ныҡ тәнҡитләгән өсөн ултыртып ҡуйҙы. Стрелков Гиркин. Стрелков Гиркин. Шулай уҡ Башҡортостан менән бәйле мәлғүн. Ул әйтә бит. ФСБ. Мәғәнәһе ҡалманы ти. Мына төрмәнән көн һайын хаттар яҙа. Кисә тиҙ генә теге YouTube тыңлап йөрөгәндә эштә ҡуйғайным. Мына әлеге хаҡында яҙа.
Біздің еңу ихтималыбыз барын дейм. Мына мобилизация арқасында 2022-ле, 23-те, 24-те, хатта 25-те. Ләкин хәзер кешеләрде армияга алып китүнең бер мәгънәһе лә юк ди. Ни өчен дигәндә, әлеге хугыш ди бөтенләй технологиягә күчте ди. Ул якка караганда украиндар бездән нык алда ди. Ну нык алдылар ди. Европаны ягынан акча бүлде бит инде ишкәнегедер 90 миллиард. Әлбәттә, алып ташлайык, ул акча урлана, ләкин акчаның күбе шул ук нәмәгә китте. Хәзер Европа, Америкала Украинага элекке күк кора акча бирмәйдер. Улар корал менән бирәләр хәзер, урламагандар өчен. Шуңа улар нык эффективле кулланалар һәм барып иткән солдаттарның кире кайту мөмкинчелеге ихтималы бик түбән. Шуңа яшьтәр алар китмәй ул хәзер. Китмәһәләр тизрәк хугыш бөтер дип уйлыйбыз. Ярый, шулай булган инде. Ләкин ундай буны нимә турында һөйләй бул вакыйга? Кеше бетү турында һөйләй. Әгәр 18, 20, 22 яшьлек егетләргә барып еткәндәр икән, ләкин башка кеше калмаганын күрһәтә. Разнарядкала төште бит инде төрле ширкәтләргә, зур компанияларга, мәсәлән, шул ук Роснефтька төшкән, Газпромга. Һәрбер отделдан 3 кеше ебәргән, мәсәлән. Ундай мәгълүмат еш кына күренеп тора бит инде. Димәк, ялмайдылар, кеше юк. Улар хатта барһа тигеркин, уларга кулдарына тоттырга корал юк диләр хәзер. Корал юк, автомат та юк, даже кием дә юк, кыен инде. Яра адагына yetip килә шикелле бул хугыш белмәйм, ул тагын нисек аны дәвам иттерергә була? Бер Авдеевка эргәһендә уже 5 ел 10 километр тиякка киттеләр, 20 километр бу китәләр. Буштан-буш кешене бөтереп тиктерләр ике яктан. Шуңа кайбердә уйлап куям, буларның максаты башка дип. Чөнки бер-беренә атмай бит. Зеленский да атмай, Путин да атмай. Кешеләрне үлтерәләр ике яктан үтәрләр. Хәзер Европаны ишеткәнегедер, Чехия менән Польша көчләп ебәрә башлаган украиндарды. 90 миллиард Европа бирделәр, аңлаштылар да үзара инде тиз генә. Хәзер Европаның көчләп бөтәһен дә еп, тиз чыгара башладылар. Шуңа мин ике якка яным гөя инде. Минең шәхси фикерем, Зеленский да һуңгы Украинага хәттем угышырга хәзер, Путин да һуңгы нәмәгә инде. Россия халкына хәтле. Бер-беренә атмайдар, Радага осмай, Думага осмай бер нәмәле. Ана ысын хугыш ана Иранда бара. Президентты үлтерделәр беренче, икенче улын куйган, уны да үлтерделәр. Шап ташып бөтә генералдар да ебер. Менә ысын хугыш бар анда. Бunda әсте әйткәндә мин договорняк инде кешене үтерергә. Улай әйтә алмайм инде, ярар, хугышты бик теләһә Путин Минең фикерем, бүтәрә ала. минең фикерем. Бер каланың төбендә обстрелянный территорияга кешене ебәрәң анда пушкалар виспрес. Нимә анда ебәрәң, урап утырга була, будан урга, тегенән урга, бомба таштарга була, белмәйм. Йеңгән киһә еңеп була күптән, ләкин еңергә беркем дә теләмәй. Кешене Теләүдән бигрәк уларның көчләре юк. Шуны күренде бит инде. Әле һин әйтәһең, әле хугышка йыйган солдаттарга ла кулдарына корал тоттырырга булмаячак, чөнки корал юк диһең Россия армиясында. Шул ук әйбер 22-нче елда ук шулай ине бит. 22-нче елда хугыш башлангастан күпме видеолар булды. Рация, мин хәтеремдә менә рацияларны китереп сыгаргандар, 2-нче елгымы ул, 60-нчы елгымы ул, бөтенеһе күгәреп беткән, сереп беткән. Кеше дәүләт хугышка әзерләнгән дә, уларның нияттәре булган инде ысынлап та тиз генә Киевта алырга, әмма килеп сыкманы. Украиндар да 10 ел эчендә, 8 ел эчендә әзерләнергә өлгергән, ниндәйдер мөмкинчелекләрен барлыкка китергән. Порошенконың 5 ел буена әзерләнүе шуны күрһәтә бит инде. Зеленский килгәстен ул хугыш башланыр дип беркем дә уйламаны, әмма одакка һуҙылыр дип Путин да уйламаны, әмма хәзер сыга алмай ул хугыштан. Чөнки халыкка ниндәй еңү дә әйтә аласак. Без нимә, малая такмачканы алыр өчен 5 ел хугыштык дип әйтәсәкме ни? Авдеевканан бигрәк ул бит әле малая такмачка дигән авыл бар. Әгәр ысынлап та договорняк түгел икән, тимәк армияның көче бөтенләй юк дигәнде аңлатты. Аңлайм, менә Авдеевка төбендә 4 ел нисек тупракты тапарга була, менә бит. Тапайдар да инде. Тапайдар. Ниндәй мәгънә, бөтенләй мәгънәһе юк. Ошо 4 ел эчендә Украин армияһы хәзер нинди алга китте? Һин әйтәһең, корал бирәләр. Европанан, Американан корал бирәләр диһең. Юк, уларга әле коралды күпме бирмәй тордылар. Шул ук ниләрде, дрондарды өйләрендә, һәрбер кешенең өендә
теге бар тиләр инде мин теге күрмәнем үзем. 3D принтер кәрәк булган бөтен детальдарын өйләрендә шуны эшләйләр дә һугышка, фронтка ебәрәләр. Менә улар да ысынлап та бөтен нәмә фронт өчен дигән девиз. Ә ул теге безнең Хабировның әйтүе менән менә ул бөтен нәмә фронт өчен. Әйе, безнең илебез өчен һугыш бер хәл булыр иде, әмма без бит оккупацион һугыш алып барабыз әлеге вакытта. Россияны Yok, әйтәм. ул яктан мин килешәм, Айгөл. Оккупацион икәнен Россия һөҗүм итүгә берәмәл әйтмәйм, әлбәттә. Ләкин менә ничек кешеләрне үлтерәләр, шул мине аптыратып әйткем килә. Икенче дөнья һугышындагы кеүек апаралар һәммән теге. Ну, берүк әйе, берүк китап, берүк инструкция. Әмма шуны онытмаска кирәк. Безгә теге әйтүе еңел ул, безгә кагылмайдар. Россия армияһы да кагылмай, без ситтә яшәйбез. Украина армияһы да кагылмай, без ситтәбез. Әмма шуны истән чыгармаска кирәк. Ошо 4 ел барган һугыш эсендә оккупациядә калган ерләрнең, авылларның, калаларның халкын күргәстен төгәл әйтеп була. Әгәр дә һин без һугышмайбыз, үләһебез килмәй дип кул күтәрәң икән, украиндар да әйтәмен. Уларның бере лә исән калмаячак. Шуны онытмаска кирәк. Унда оккупациядә калган кешеләрнең бик кирәктәре исән калды. Уларны шундый мунса аша үткәрәләр, шундый һайлап алу бара. Олар Киевка килгәндә үк ату списоктары менән килгән булгандар. Кемдәрдә беренче сиратта тезеп атырга. Шулай булгастын украиндарның бер сыгу юлдары юк. Улар үзләренең дәүләтләре өчен, үзләренең яшәүләре өчен көрәшәләр, йөрҙәре өчен. Юк, кешеләргә мин берәмәл әйтмәйм, ысынлап та шулай. Менә хәзер Европалағы мәсьәләләргә нисек карайм? Менә хәзер көчләп ебәрә башланылар. Польшанан, Чехиянан. Украиндар һугышка ла килмәй. Ул каскан кешеләр бөтенләй беженецтар. Хәзер Европа һөйләшкәс, буларны үлемгә ебәрә башланылар хәзер. Улар да киткеһи килмәй, ләкин көчләп хәзер ТЦКны кулына бирә башланылар. ТЦК тегеләрде көчләп Россия нисек ебәрә, шул ук. Ул да һугышка килмәй, уның ватаны юк, ул теге олигархтар бернәмә лә бирмәячәк. То бер правительство хөкүмәт килеп улардан акчаны урлай, то икенчесе шуга. Ысын әйткәндә, уларның да ватандары үтектем юк. Мине дөрес аңла. Менә ундай нәмәгә менә һин нисек карайың? Европаның шундай башлатуына хәрәкәттең. Ул һугышка килмәй, уны хәзер көчләп үлтерергә ебәрәләр. Беренчедән шуны әйтәһем килә, без әле генә һөйләнек, әмма украиндар үзләре һугышка төшмәйдәр. Хәзер уларның бөтен коралы, бөтен көсе дрондарда. Димәк, әлеге кешеләрде шулай ук дрон йөртүчеләргә өйрәтеп һугышка ебәрергә була. Европа ни өчен бу адымга бара һуң ул? Чөнки һүз бит ысынлап та һугышсы етмәгәнлектән Германия солдаттарын, НАТО солдаттарын кертү, Британия солдаттарын кертү турасында һүз булды. Менә әлеге нинди 100 менән 100 мең Украин ир-егете Европала ятһын да, улар өчен Европа дәүләтләренең ирҙәре һугышка барһын. Әлбиттә, улар әлеге юлды һайлаясак. Ул бит яңлыш. Кеше үлгәй килмәй, һине көчләп ебәрәләр. Һин һугыштан касып киләһең. Шуга мин куркыныч заманда яшәйм. Менә фитнә заманы кайда, хакыйкать кайда? Менә ысынлап та табу кыйын. Шуга бер yerdə кысып кына, бер кайда кысылмай гына утырыр кирәк. Үзебезнең теге Хытайлар һүзе бар бит әле. Нема, ярдың төбендә утырып, дошманның теге баткан дошманның теге яшәте теге тәне үтеп киткән көтү утырган. Агы үтәсәк дигән. Менә иң дөресен Кытайлар эштә, бөтен дөнья һугыша, булар әзерләнеп, бөтен дөньяга фабрикаларында теге төрле әйберләр эшләп, ебәреп, тыяк кыла берләр, буяк кыла, көчәеп тик утыралар. Ярый. Хәерле бөтен инде безнең өчен бик куркыныч хәл, ике яктылы ял инде сын әйткәндә. Кешеләр үлә. Украиндарның сығыр юлдары юк. Мин шулай дип кенә аңлайым, шулай дип күрәмен. Әгәр улар Европада утырган ниятте әле, әгәр дә һугышмайбыз дип, кулдарынан коралдарын төшерәсәктәр икән, уларны барыбер дә үтереп бетәсәктәр. Шуңа уларның сығыр юлдары барыр юлдары юк. Юк, дөрес, башка сара юк уларның. Әлбәттә, унда үзләре мәсәлән бында күсеп килгәннәр Европага, тегендә тугандары, якындары калган бит, кемдеңдер ата-әсәһе. Әлбәттә, былай әгәр газил итеп караһак, кайдалыр Европала йөргән украиндар бит, әгәр ирҙәр икән, ир-егеттәр, һәм уларның үзләренең һүзләренә игътибар итегез. Мин күрәм бит инде монда. Уларның әйткән һүзләренә
теге һөйләгән теләктәренә ҡараһаҡ, улар булырға тейеш үҙҙәренең өйҙәрендә. Сөнки улар бында күбеһе йөрөй, мананай Украинаға дан тип ебет. Украина тип һөйләйҙәр, ватан тип һөйләйҙәр бит инде. Уларҙың әлбиттә төрлөһө бар. Бар араларында, мәҫәлән, урыҫ донъяһының теге фанаттары, Европаға килгәндәр ҙә теге бер төрлө итеп һөйләгәндәр. Мана беҙ Украина өсөн, мәҫәлән, Кырым өсөн һәм башҡаһы, һәм статус алғандар да үҙҙәре. Ләкин шым ғына ана шул урыҫ донъяһын маҡтап йөрөйҙәр. Мана шундайҙар да бар, әлбиттә. Ләкин бар араларында ысын теге Украинаның киләсәге, унда йәшәгән халыҡ өсөн теге ҡайғырғандар бар, ләкин уларға ла минең һорау тыуа, ни өсөн улар ярҙам итмәй үҙенең халҡына. Мана шулай. Әлбиттә, ғәҙел итеп ҡараһаҡ, беҙ күрәбеҙ бит инде, унда хатта ҡыҙҙар һуғышы йөрөй. Теге хәрби формалар кейеп ебет, Украин ҡыҙҙары ебет, дрондарҙы йөрөтә, хатта автоматты йөрөйҙәр. Әлбиттә, әгәр ғәҙел итеп ҡараһаҡ, ул Украин егеттәре үҙҙәренең илдәрен яҡларға, һаҡларға тейеш. Шишән егеттәре йөрөй бит инде унда. Һәм төрлө икенсе халыҡтарҙың теге батальондар бар. Ҡыҫҡаһы, шулай. Ул әгәр бәлә килгән икән һинең өйөңә, был ниндәй халыҡта булһа ла шулай. Һин үҙ халҡыңды, үҙ өйөңдө, ата-әсәңде һаҡларға тейешһең, әлбиттә. Беҙ УГНТУнан әллә ҡайҙа ситкә киттек. Йәштәрҙе алып китәләр тип. Әлбиттә, был яҡшы нәмә түгел. Һәм йәштәр тураһында әйттегеҙ. Йәштәр ысынлап та хәҙер икенсе төрлө. Илдең киләсәге бармы, юҡмы, әгәр беҙ белергә теләһәк, беҙ ҡарарға тейешбеҙ йәштәргә. Йәштәр нимә уйлай? Бына тағы ла СССР миҫалына әйләнеп ҡайтайыҡ. Бына СССР-ҙа, һуңғы СССР-ҙа йәштәрҙең башында нимә булған? Һағыҙ. Хәҙер бәлки кешеләр онотҡан, ундай һүҙҙе, жвачка. Бына үйтендә. Һағыҙ өсөн улар бер-береһен үтерергә әҙер булған. Бына ыслап та был теге ниндәйҙер арттырып һөйләү түгел бит инде улар. Һағыҙ өсөн нимә теге бер-береһен тапап, үтереп ебет. Шундай бер ваҡиға булған бит инде. Канаданан килгән хоккеистар һағыҙ тарата башлаған икән, кешеләр бер-береһен тапап үтергән, нисә кеше үлгән бит инде шундай. Беләгеҙме шундай тарихты? Ҡарағанығыҙҙыр ул. Уның хатта бар, теге видеоһы бар. Ҡыҫҡаһы хоккей уйнап йөрөйҙәр ҙә, шан теге Канаданан килгән спортсылар трибунаға һағыҙ ырғыта башлай. Ҡарағыҙ берәйенсек. Күп итеп, кеҫәһенән сығарып, бүләк итеп китергәндер инде. Һәм шул ваҡыт кешеләр хаос башлана, бер-береһен тапап, ана шул һағыҙҙы алыр өсөн бит. Аҙаҡ теге журналистар төшөрә бит инде. Журналистар төшөрмәһен өсөн теге свитты һүндерә лә ҡуялар. Һәм ана шунда кешеләр тапап бер-береһен теге үтерә, нисәлер кеше үлә. Быны яңылыҡтарҙа һөйләмәйҙәр. Ярай, беҙ ситкә киттек. Ни өсөн? Ҡыҫҡаһы, СССР-ҙың һуңғы быуыны, йәштәре, ул һағыҙ өсөн үлергә әҙер булған кешеләр. Бөттө бит инде ул ил. Әгәр йәштәрҙең башында бөтөнләй икенсе нәмә икән, тимәк, ул илдең киләсәге юҡ. Мына ошоға ла иғтибар итергә кәрәк. Мин уйлайым, мин ышанам инде ул УГНТУ-ла йөрөгән йәштәр бармаһын ул һуғышҡа. Һүҙҙе йомғаҡлап әйтеп ҡуяйым. Кем ана шул һуғышҡа барам тип уйлай, бәләкәй генә уйы булһа, мин ундай кешеләргә ниндәй кәңәш бирәм? Күберәк видеоларҙы ҡарағыҙ, ҡулһыҙ, аяҡһыҙ ветерандар аҡса һорап ултырған. Кисәге миңә шундай видео эләкте. Теге бер аяғы юҡ инде, бер ағай тип әйтәйек, ярҙам итегеҙ, мына миңә квартира өсөн түләргә аҡса юҡ, ярҙам итегеҙ фәлән. Мына шундайыраҡ видеоларҙы күберәк ҡараһындар. Әгәр кем унда барып эләгә, уларҙың киләсәге буласаҡ мына ошондай. Тамам, минең һүҙ. Мин бөгөнгә һуңғы яңылыҡҡа туҡталаһым килә. Беҙҙең был да булһа, халыҡтың, иҡтисадсылар күптән әйтә инде, халыҡтың банктарҙа аҡсаһы етәрлек күп.
Дәүләттең бүген аксаһы етмәй, һәм бүгенге көндә дәүләт әлеге шул банкларда яткан халык аксаһын ничек тә булһа алырга тырышасак диеп. Менә яңрак кына интернетка яңы хәбәр килеп түгелде дип әйтәйем инде, слили дигән һүзне. Ул да булһа, Мгм. дәүләт банкларда яткан 2 миллион 700 меңдән ашу аксаһы булган кешеләрнең аксаларын теге туңдырып торасактар һәм уларның әлеге аксаһын 18% килем исәбендә сберегательный сертификат дигән әйбергә алыштырасактар. Дип әйтәләр, әлеге хакта Путиндың үзенең һүзләре лә бар. Һәм әлеге аксаны теге һин сберегательный сертификатка һалгастын, алыштыргастын инде 3 елдан да күбрәк вакытка гына һалып куя алаһың. Һәм ул аксаны тиз генә алу мөмкинчелеге юк. Теге һалган икән, ул анда ятасак. Ә инде Совет заманының заимдарын искә төшергәндә, шулай ук Совет заманының адагындагы Чубайс ваучерлары менән булган әйберләрне искә төшергәндә, был аксаларның кире кайтасагына бөтенләй дә өмет юк дип саныйм. Һез нимә уйлайһығыҙ әлеге хакта? Менә минең кәңәшем, әлеге ысынлап та һеҙҙең аҡсалары әҙме күпме, анда 2 миллион гына түгел, 280 мең аҡсағыҙ булһа да банкта ҡалдырмауығыҙ мәслихәт, сөнки ул аҡсаға һеҙ берәр нәмә алып ҡуя алаһығыҙ, әлеге аҡсаларығыҙ юғалмаһын тиһәгеҙ. Шундай кәңәшем генә бар, егеттәр, һүҙ бирәм һеҙгә. Кемдән Иҡтисади мәсьәлә булғас, мин әйтәйем тәүҙә, аҙаҡ Рустан күберәк әйтер бәлки. Беренсенән Айгөл менән килешәм. Үҙем дә күптән әйтәйем, аҡсаларығыҙ булһа сығара башлағыҙ, евро алып ҡуйығыҙ, мөмкин булһа тип, электән әйтәйем инде. Был дәүләт әлләйенсә тапҡыр халыҡты талаған. Ана шул банкта ятҡан аҡсалар тураһында бит ул ваучерға тиклем күпме осраҡ булған бит инде бит. Сталин үткәргән шундай теге аҡсаны тартып алыу буйынса акция. Теге липсисты бөтәгеҙ ҙә ҡарайығыҙҙыр, уның нәйе бар. Айырым шундай видеоһы 8 ограблений века тигән. Ҡарап сығығыҙ, мына нисек кешеләрҙең ятҡан аҡсаһын тәүҙә тартып алалар да, аҙаҡ ғәфү итегеҙ, аңлағыҙ, ғәфү итегеҙ һәм онотоғоҙ тигән бит тактика менән. Заманында һеҙҙең дә ата-әсәләрегеҙҙең аҡсалары янғандыр бит. Беҙҙең дә аҡса янды, ата-әсәйҙең. Күп түгел инде, ҡыҫҡаһы теге бер мотоцикл алырҙыҡ, бәлки аҡса ятҡандыр. Аҙаҡ нимә, иҫләмәйем. Шырпы алырлыҡ аҡсаға тороп ҡалды. Шулай яндыралар аҡсаларығыҙҙы. Бының турала иғтибар итһәгеҙ, иҡтисад ғалимдары электән әйтеп килде, тартып аласаҡтар халыҡтың аҡса тип. Шуға мына бөгөндән уйлай башларға тейеш халыҡ, нимә эшләргә, нисек сығарырға. Уны сығарыу ла ҡыйын бит инде хәҙер банктан. Ләкин был буласаҡ, әлбиттә. Алдан әйтеп ҡуйҙылар ул, мына шундай теге облигациялар тураһында. Әле Путин нимә һөйләне, бының турала 1 йыл элек һөйләй башлағайнылар иҡтисад ғалимдары, шулай буласаҡ тип. Хатта шул һүҙҙе ҡулланып, облигация эшләйәсәктәр тип. Шулай, ҡәрҙәштәр. Эйе, менә Руслан һүҙен башлағансы, Ишмораттың һәр көн иртәнсәк яҙа торған доғаһындағы ауыл ерендә ер алығыҙ тигән кәңәшкә дә менә әлеге аҡсаны ҡулланып була. Ауыл еренән йорт алырға, ауыл еренән ер алырға һәм әкрен генә йорт төҙөй башларға мөмкин. Ҙур баҙы булған, теге ямы булған, бәрәңге, ҡыяр, помидор тоҙлап, әҙерләп ҡуйып, ҡыш буйы ашарлыҡ, менә запас йыйырлыҡ урын, подвал эшләп, шулай ҙурлап йорт төҙөргә була әкрен генә. Өҫкө яғында теге Мөһим. хәләмә генә булһа да, астан ҙур әйбәт, яҡшы булырға тейеш. Эйе дә, Руслан. Нәмәкәй, беҙ ошо аҙна һайын әйтәбеҙ, нимештәргә ауылға күсергә, теге ауылға ҡасһаң да килеп, ауылдан һин малыңды алып китәсәктәр улар. Менә шуға ла барып етеү бар. Шуға белмәйем, ул ни тиклем теге кешене, теге сабырын һынарға кәрәктер. Ысын әйткәндә, уларҙы бөтөрөр кәрәк бөтәһен дә. Менә бөтөрһәк, беҙҙең проблемалар да бөтәсәк. Донъяның бөтә ерендә шулай. Яра, теге мәсьәләгә ҡайтҡанда беҙҙең мин был мына әле генә Ишмурат хәтерләтеп үтте, бик һәйбәт хәтерләйем. Мин ата-әсәй дә уҡытыусы ине. Атай теге физика, математика уҡытыусы, мәктәп директоры булып китте. Әсәй рус теле һәм әҙәбиәте уҡытайны.
тиги 200 эле 300 сум арасында зарплаталар бар, шунда ия баштагандарны 1986 жылда мекен мен бәләкәйнем, безгә сертификат бирделәр. 1993 елда ВАЗ-2108 алагыз дип. 7 ел калганны хәтерләйм. Теге 91, 92 теге Россия, СССР таркалгайны, теге деноминация булды бит инде. Уга сынапта бер нәмәле алып булманлык иде. Мына бер нәмәле. Бер шунда акса югалтып куйдып, 8000 йыганны, как раз теге сертификатка бер машинага акса йыгандарны. Хатта куанып йөрөйнек. Мына алдан бит 7 ел алдан без 7 ел хуң машинабыз буласак дип шуга куанайнек. Мына ничек яшәгәндә бит. Икенче тапкыр 1998 ел. Атай үлеп калды, атайдан һуң әдгән акча алган. 24 мең, хәтерләйм, бик һәйбәт дип хәтерләйм. Шуннан теге Ельцин сыктыла әйтте, хәтерләйһегезме? Деноминация не будет, девальвация дип. Девальвация не будет, я вас уверяю дип. Хәтерләйһегездер теге. Шуннан һуң булдылар бу Кириенко вакытында, Кириенко әле утыра Путинның эргәһендә теге нәмә эштәр буенча теге алып бара бит инде. Шулык теге губернаторларны куя фәлән туган. Һаман шул кеше утыра. Теге СССРда Россиянең 1998 елда кешеләрнең акчасын югалту сәбәпсе кеше һаман утыра. Яра, онда ла югалтык. Доллар хәтерләгәнме? 4 тапкыр күтәрелделәр китте бер көндә. Әсә әйтте, менә әдгән акча алганны, шуннан барып алыгыз дип. Шуга һуң булга без барып алдык, ләкин унан һуң тагыла күтәрелде, шуга әдмәди отыштык калды. Шуга менә Ишмурат бик дөрес хәтерләтеп әйтеп үтте. Бу дәүләткә ышанырга ярамай. Уларның банкында бер мәле тотырга ярамай. Улар теге әле снапта акча бетте бит инде. Әгәр һинең бюджеттың 40% хугышка китә икән, ну ничек менә һин акча ясаң? Акча юк бит инде бу. Икенчесеннән шул кешеләр банкка акча барып халган өчен генә ул акча күбәя. Теге банковский мультипликатор дигән бер нәрсә бар. Бер һум алга, ул һумга әйләнә. Уның теге процедураны аңлатып үтмәйм, ул теге бөтәһелә белә аны. Шуны кредитка әйләнә, шуны 19 һәм башка. Кеше банкан акчаны хура башлага, хөкүмәтнең акча бөтенләй булмаячак. Чөнки ул теге пузырька ук йыла халган өчен. Әгәр сыгарһагыз, Россия теге дәүләт бөтенләй акча калачак. Ул нәмәлә йетеп килә. Буны бөтәһелә аңлай. Хәзер şirketләр эшләмәй, заводтар эшләмәй, бер-беренә түләй алмай. Банктар, шул şirketләрнең заводтарның акчасын счёттарын тоталар, хисапларын үзенә тоталар. Ул акча булмагач, снаптан буны ул акчаны кисәләр теге өлүкгән сыгарга кирәк. Ләкин менә снапта бездә тыңлаучы кешеләр булмаһа, әгәр бүгенге хәтлем банктан акчагызды алмаганыгыз икән, алыгыз. Хатта теге менә Эра-Пермен дигән бик һәйбәт бер нәмәкәй бар. YouTube канал бар. Яшь кенә бер егет алып бара, ул Төркиягә каскан 2022 елда. Әйткән бөтен нәмәһе асын әйткәндә үтәлеп бара. Тормышка ашып бара. Ул әйтә, менә бер көн уянһагыз, менә әле доллар ничә 78 микән, һум микән? Менә аптырамагыз дим. Менә август бәлки булыр, бездә августта бөтен нәмәләр теге була бит, дәвет, насар нәмәләр. Шуңа иртәнсәк торһагыз, ул 200 булып китүләр бар. 250 300 дә булып бар. 130 Шуңа күрә дә банкларга ышанмагыз, барып акча бар икән, я доллар, я евро, я алтын алырга тырышыгыз ди. Быслап та дөрес. Шуңа тамашачылар безне тыңлаһа, әдерәкмәс кулак калһагыз, бу дәүләткә бернидә дә ышаныч юк. Ул һуңгы акчагызды алып, нәмәкәй, хугышка берсәктәр. Ул алган сертификат 3 ел тип, оптимисттар гына, калай оптимист бул дәүләт. 3 елга тиергә ярамай. Бу дәүләтнең 3 елдык гомере калганмы, юкмы? Һуңында теге буш кагызына утырып каласак, шуга барып акчагызды алырга кирәк. Шулай. Тагы бер нәмә әйтеп үтәм, менә һинең менә әдрәк бәхәсләшеп алдык бит әле, Украина менән бәйләп. Мондай нәмәләр дөрес ул, файдалы. Безнең менә комитетта төрле фикерләр булу турында күрһәтә, без демократия яклы булганын күрһәтә. Шуга теге уйламагыз без монда шапташып, хугышабыз, әрләшәбез. Без бер-берегә бик зур нәмәкәй, нимкәлү. Ихтирам күрһәтәбез. Төрле әлбиттә караштар бар, төрле фикерләр бар. Аллаһ Тәгалә безгә теге боендырлык бүләк итһә, Корылтайда шапташып теге 1993 елда Россиянең Думаһы була торган, хәтерләйсезме? Әслап та бит бер-бере белән күрешә торгандарны. Хатта теге ике каналдан да шуларда карап утыра торган. Жириновский нимә әйтте, Рыжковтар була торган, улар нимә әйтте теге Горбачев юк инде, Ельцин. Әслап та төрле фикерләр була торган, демократия була торган, төрле каналдар була торган, НТВ бер нәмә һөйләй, ОРТ бер нәмә һөйләй, СТС бер нәмә һөйләй, бөтә олигархларның үзләренең каналдары була торган. Шулар шундайрак вакыттар килеп бездә лә җитү бар. Иң мөһиме
bir-biribizге карата немекей тиги дошманлыкка көчмөйүнсө матур итип фикирлеп, матур итип тиги аргументтар менен үзүбүздүн фикирди жеткирип, өзү ушул немекей матур менен саясат апарырга бизге Аллах Таала насип этсин деген фикирде калам. Эйе, уйдара хөрмәт булырга тиеш. Амин. Хушлашайыкмы инде? Бөттүмө әйтәһе килгән фикердәр? Калдымы әзерәк? Без Булһа, сөйләшеп беттек. ярар улайһа, мин теге гадәттәгесә безнең әүҙем тамашасыларыбыҙға кемдәр лайк ҡуя, комментарийҙар ҡалдыра, битараф түгелдәр һәр береһенә. Айырым-айырым рәхмәт, сәләмдәрҙе еткерәмен. Эйе, Руслан. Сит илдәрдә яшәүсе башҡорттарға бер уларға ла өндәшеп әйтәйем, мына әле банк тураһында әйттек бит инде Рәсәйҙәге. Шул уҡ мәсьәлә Америкала бар. Мәсәлән, BlackRock дигән компания, донъяның иң ҙур компанияһы. Бөтөн 70% бөтөн акцияларҙы тота бит. Ҙур компанияларҙың. Бөтәһе, ул нисә триллионлыҡ бер ширкәт, хәтерләмәйем. Уларҙың частный инвесторҙарҙың айырым бер пакеттары бар. Теге ширкәттәре бар. Шул BlackRock'тың эсендә. Әле кешеләр теге көрсә килә ята бит инде бөтә донъяла теге экономик көрсә. Ҙур инвесторҙар аҡсаларын алырға барғандар, бирмәгәндәр. 7% гына бирәбеҙ тигәндәр. Шуға ул мәсьәлә Рәсәйҙә генә түгел, Америкала ла булһағыҙ, аҡсағыҙҙы банктан сығарығыҙ. Канадала, Европала. Мөһим түгел. Бөтә ерҙә лә аҡсағыҙҙы сығарығыҙ. Ныҡ ҙур кризис килә ята. Мына бөтәһе лә теге сағыштырырға яраталар. 1929 йылдағы депрессия ҡабатланасаҡ. Я булмаһа теге 2008 йылда теге доткомдар теге юғалғаны. Ҙур интернет компанияларының хаҡы төшөп, хәтерләйһегеҙме? Шуан Lehman Brothers теге нәмәкәй мөлкиәт проблемаһы бит. Ипотекалар менән бәйле компаниялар бөтәһе лә теге ҡоланылар. Мына шулар менән сағыштырырға яраталар. Юҡ, әле килә ятҡан кризис уларҙан бөтәһен берләштерһәң 10 ҡатҡа ҡурҡынысыраҡ килә. Шуға әҙерләнегеҙ. Бәлки теге ауыл мәсьәлә ысынлап та дөрөҫтөр. Мин дә Бер генә һөйләм өҫтәйем дә, Айгөл, Русланның әйткәненә. Ул Руслан әйткән көрсөк кризис, ул иҡтисади ғына түгел. Ул мана донъяның һүтелеүе бөтә яҡлап сәйәси, ижтимағи, хатта дини һуғыштарҙа ниндәйҙер. Был иҡтисади ғына көрсөк түгел, килеп ултырған инде ҡыҫҡаһы. Шул бөттө минең әйткән. Бөгөн беҙҙең теге бик ҡыҙыу шундай тапшырыу булды, эйеме? Яңылыҡтар ҙа үҙенә күрә ҡыҙыҡлы ине һәм беҙ ҙә бөгөн бик ҡыҙып киттек, ахырһы Руслан менән айырыуса мин. Бик ҙур рәхмәт барығыҙға ла бөгөнгө тапшырыуҙа ҡатнашҡанығыҙ өсөн һәм әйтеүемсә тамашасыларыбыҙға ла шулай уҡ рәхмәт һәм сәләмдәр барығыҙға ла. Иҫән һау булайыҡ, килә һаҙнала яңынан күрешербеҙ. Иҫән һау. Салам. Комментарийҙар яҙығыҙ. Кем яҡлы, мин яҡлымы, әллә Айгөл яҡлымы? Бөтәһен дә уҡып сығырбыҙ. Киләһе тапшырыуҙа яуап бирергә тырышырбыҙ. Яҡшы, һөйләштек. Һау булығыҙ.